السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على نعمة الإسلام، وكفى بها من نعمة. والحمد لله الذي جعلنا من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد. Para pamirsa, para mitra pangajiân Banyu Gireon yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langkong dhimèn ngamri lebbi barokah serta lebih manfaatnya kegiatan rutin kita pengajian Banyu Gireon. Ngèrèng kita bersama ngatorè ghânjhârân Fatihah. Kita haturkan kaharibaan Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sareng sadhâjâ keluarga-keluarga, sareng sahabat-sahabat beliau, raji-rajièpon, pottra-pottra turunanèpon, keluarga dhâlemèpon, para tabi'in bân tabi'it tabi'in, para nabi, para utusan, para wali, para imam-imam mujtahidin, para ulama, para sufiyah, pengarang-pengarang ilmu-ilmu syar'iyah, ghuru-ghuru bhâdhân kaulâ sadhâjâ bân ghuru-ghuru dâ' attas sakè', bângaseppo, bângaseppo lakè' maupun binè', la-bhâlâ, tatangghâ, bhângsa, jamaah, ca-kanca, kennalan-kennalan, morèd-morèd, santrè-santrè bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè ghâbây bhâghus dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ, orèng sè tatolong, orèng sè abhânto dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Ghânjhârân kabhâghusân kaangghuy bhâdhân kaulâ sadhâjâ, orèng sè atawassul ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Sadhâjâ umat Islam lakè' maupun binè'. Khususnya pemirsa pengajian Banyu Gireon sè ampon la tinggal dhunnya. Kita khususkan dâ' ka almarhum Haji Jumsi Afif, Kiai Jumsi Afif, pengasuh Pondok Pesantren Dakwatul Islamiyah, Desa Nong Pote, Nong Pote, Pragaan Dâjâ. Sè ampon la tinggal dhunnya malem Ahad tangghâl 20 Ramadan 1445 Hijriah. Jhughân atorraghi dâ' ka Ruyani binti Marsulam, pon-dâpor Gulu-Gulu Sumenep, sè ampon la tinggal dhunnya malem Sabto, tangghâl 19 Ramadan 1445 Hijriah. Jhughân atorraghi dâ' ka Pa' Sum alias Sanawi. Kamma nèka? Ta' nèng jâ kamma nèka. Tangghâl 4 bulân puasa. Arè Jum'at Manis. Jhughân atorraghi dâ' ka Haji Sami'atun. Hajah Sami'atun. Rombia Bârâ'. Dhing Sumenep sè atinggal dhunnya neng è Makkah Al-Mukarramah. Arè Rebbhu tangghâl 16 Ramadan 1445 Hijriah. Jhughân atorraghi dâ' ka Haji Subaidah alias Suyama, Kampong Dâlemman Lao', Sopolela, Kadur, Pamekasan, sè ampon la atinggal dhunnya malem Jum'at tangghâl 18 bulân Ramadan 1445 Hijriah. Jhughân atorraghi dâ' ka Raden Ajeng Raudhah binti Raden Bagus Nawawi, Pasar Labang, Batu Ampar, Gulu-Gulu, Sumenep, sè ampon la atinggal dhunnya malem Rebbhu 16 Ramadan 1445 Hijriah. Jhughân atorraghi dâ' ka Kyai Sufyan bin Kyai Khatib Bunangkah, Paghântenan, Pamekasan, sè ampon la atinggal dhunnya malem Ahad, tangghâl 13 bulân Ramadan 1445 Hijriah. Jhughân atorraghi dâ' ka Muhammad Suli bin Mislam, Desa Tanjung Paghântenan, Pamekasan, sè ampon la atinggal dhunnya arè Kemmis tangghâl 17 Ramadan 1445 Hijriah. Jhughân atorraghi dâ' ka Askari bin Jahri, Bulmatet, Karangpenang, Sampang, sè ampon la atinggal dhunnya arè Rebbhu, tangghâl 16 Ramadan 1445 Hijriah. Jhughân atorraghi dâ' ka Halimah binti Muhammad Jazuli, Dusun Koel, Payudan Nangger, Gulu-Gulu, Sumenep, sè ampon la atinggal dhunnya arè Rebbhu tangghâl 16 Ramadan 1445 Hijriah. Jhughân atorraghi dâ' ka Pramu alias Haji Khatibul Umam bin Nipas, Kabâ'ân Lao', Desa Bujur Bârâ', Batumarmar, Pamekasan, sè ampon la atinggal dhunnya arè Salasa tangghâl 15 Ramadan 1445 Hijriah. Jhughân atorraghi dâ' ka Asmawi, Kampong Lentian, Desa Plakpak, Kecamatan Paghântenan, Pamekasan, sè ampon la atinggal dhunnya arè Ahad tangghâl 13 Ramadan 1445 Hijriyah. Mal mandhâr sadhâjâna èsapora dhusa-dhusana, èpatèra bân èpalèghâ kobhurrâ, salamet dhâri sèksana Allah, dhâddhi orèng ahli sowarghâ sè tèngghi. Mal mandhâr kèngèng ridhâna Allah, kèngèng kalambhâ'annèpon Allah, kèngèng bellas kasih sayangèpon Allah, kèngèng partolonganèpon Allah, kèngèng syafa'atèpon Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kèngèng syafa'atèpon para ulama, para auliya, para syuhada, para sholihin, para ghuru, para bângaseppo. Bân mal mandhâr kalabân sabâb kèngèngnga barokah, barokahèpon sè kasebbhut, mal mandhâr bhâdhân kaulâ sadhâjâ sareng ana'-ana' poto bhâdhân kaulâ sadhâjâ, kaluwarga-kaluwarga bhâdhân kaulâ sadhâjâ, santrè-santrè bhâdhân kaulâ sadhâjâ, jemaah-jemaah bhâdhân kaulâ sadhâjâ, orèng-orèng sè atawassul kalabân bhâdhân kaulâ sadhâjâ, orèng-orèng sè aghâbây bhâghus dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Mal mandhâr senantiasa mendapatkan keridhaan sareng pangampunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mal mandhâr senantiasa mendapatkan pertolongan, perlindungan, bimbingan, ma'unah, inayah, kifayah, riayah, wiqayah, himayahèpon Allah. Mal mandhâr kèngèng barokah-barokahèpon kabhâghusân barokana du'a-du'a bhâghus ommat Islam, ollè barokana pangajiân, ollè barokana bulân Ramadan, ollè barokana pasa'an, ollè barokana para ulama, ollè barokana para auliya, ollè barokana para syuhada, ollè barokana para sholihin, ollè barokana para ghuru, ollè barokana bângaseppo. Mal mandhâr èparèngana barokah omorra, barokah èlmona, barokah artana, barokah rejekkèna, barokah abâ'na, barokah ana' potona, barokah kaluwargana, barokah santrè-santrèna, barokah jama'ana, barokah jam'iyana. Mal mandhâr kèng tambâ'ân taufik sareng hidayahèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi jhâlânèpon patodhuna Allah. Èparèngana kajembhârân-kajembhârân, kakombhira'an-kakombhira'an, bhungaan-kabhungaan. Oh, ya. Kebahagiaan-kebahagiaan dunya akhirat. Èjhâuwaghi dhâri kasossa'an-kasossa'an, kasompekan-kasompekan, kasarebbhegan-kasarebbhegan, kasalekkowan-kasalekkowan. Mal mandhâr èpakowat majâr otang kalabân ghâmpang, èparèng ta' bhuto kaangghuy otang. Dhâri bâjârân paotang-paotangnga, moghâ-moghâ èparèng jembhâr rejekkèna ollè rejekkè sè halal, sè barokah, èparèng husnul khotimah, lanjhâng omor, hormat ka Allah bân ka Nabbhina Allah. Lanjhâng omor, menjunjung tinggi aghâmana Allah. Èparèngana sehat, bârâs, salamet, aman dhâri cocobân, dhâri musibah, dhâri bâlâi, dhâri bencana, dhâri malapetaka. Salamet dhâri pitna-pitna, salamet dhâri kadhâliman orèng sè dhâlim, dhâri dengkina orèng sè dengki. Tellep orèng sè tellep, palanyala sè lanyala, ganggu orèng sè ganggu. Salamet dhâri kekafiran, dhâri kekafiran. Salamet dhâri kafiran, kafakiran, kafasikan, kafakiran, kamiskinan, salamet dhâri ghâlina atè, kotor atè, petteng atè, kerrèng atè, ghering atè, leppana atè, matèna atè. Èparèngana kowat iman, kowat Islam. Bisa memperjuangkan agama Allah, bisa di-ngudin lalampan-lampanèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bân mal matar dhâddhiyâ sabâb, dhâddhi jhâlân, dhâddhi perantarana kowat Islam bân umat Islam, jhâjhâna Islam bân umat Islam, mennang Islam bân umat Islam. Mal matar tambâ èlmo sè bânnya', èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Èparèngè tekka hajhât kalabân ghâmpang, tercapai cita-citana, parèng sukses usahana. Èparèngè terkabul parnyo'onan-parnyo'onanna. على هذه النيات وعلى كل نيات صالحات وعلى نية القبول وتمام كل سؤل ونيل كل مأمول بحق سيدنا طه الرسول صلى الله عليه وسلم. لهم الفاتحة. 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 Para pamirsa, para mitra pengajian Banyu Gir'on yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita banyak bersyukur dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèko ghi' bâdâ sè ta' èyan, sè ta' èsèlan, nyo'on èsèlan. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah kita banyak bersyukur dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè istiqomah è dâlem pangajiân sè ka'dimma pangajiân ka'dinto langkong bhâghus ètèmbhâng bân ibadah 60 taon. Majlis èlmo lebbi bhâghus ètèmbhâng bân ibadah 60 taon. Majlisu fiqhin khairun min ibadati sittina sanatan. Majlis èlmo panèka lebbi bhâghus tèmbhâng bân ibadah 60 taon. Orèng ka'dinto jhâ' sakèng pasèran onèng bisa ngoladhin dâ' ka ghânjhârannèpon tempat-tempat pangajiân ka'dinto. Maka niscaya mereka ka'dinto arebbhu' sè ngajhiyâ rebbhuwân-rebbhuwân sampè' rang-taperrang nè. Sè rebbhuwân, sè rebbhuwân sè ngajhiyâ. Dhâbuna Al-Allamah Al-Habr Ka'ab bin Mani' Al-Himyari Al-Yamani. Beliau ka'dinto ampon la sèdhâ molèn ghi' taon 32. Dhika mangkèn ampon la 4390 sekian. Sakèra. Beliau madhâbu, "Lau anna thawaba majlisil ilmi bada linnasi laqtatalu alaihi hatta yatruka kullu dhi imaratin imaratahu wa kullu dhi suqin suqahu." Jhâ' sakènga ghânjhârânna pangajiyân panèka paddhâng dâ' ka manossa, maka niscaya manossa nèka bhâkal rang-taperrang, arang-perrang. Bisa sampè' salèng patè'è karana rebbhu'ân. Orèng-orèng sè andi' jabatan bhâkal nèngghâllaghi jabatanna polana lèburân dâ' ka pangajiyân. Orèng sè lèbur ka pasar, orèng sè biyasa ahli sar-pasaran bhâkal nèngghâllaghi pasarra karana entar ka pangajiyân. Sabâb majelis èlmo ka'dinto bisa mattadâ' dâ' ka 70 majelis kajhubâ'ân. Majelis èlmo ka'dinto mabersè dâ' ka atè, sebagaimana sabun panèka mabersè dâ' kaangghuy sè kotor, dâ' ka sa'-sassa'an sè kotor. Sassa'an ketika kotor, èsabun, èlang kotorna. Ketika atè panèka kotor, maka sabun atèna. Ngangghuy napa sabun atè? Èngghi ngajhi nèka. Ngajhi panèka ongghun abersè'è atè. Ngajhi panèka abersè'è atè, nyoccè'è atè. Panyabun, nyabun atè. Ompamana atèna panèka ampon lakar la bersè, iyâ jân bersè. Mon la cè' bersè nèka jân ro'om. Atè-atè sè ampon la matè bhâkal odi' kalabân sabâb pangajiyân. Manabi atè ka'dinto ampon la odi', maka pangajiyân-pangajiyân ka'dinto dhâddhi sèramanna atè. Sehingga atè sè odi' panèka bhâkal sajân odi', sajân lebbâ' buwâna, sajân lebbâ' dâunna, sajân lebbâ' buwâna. Kalabân bâdâna pangajiyân ka'dinto, maka panèka bhâkal dhâddhi ondhem sè potè. Pangajiyân ka'dinto dhâddhi ondhem potè, kemudian ondhem ka'dinto pasaran èghiring dâ' ka kaom-kaom sè ta' ngalakonè kabhâghusân, sehingga orèng nèka pas èparèngè kenceng, èparèngè sempat kaangghuy alako kabhâghusân. Orèng-orèng sè ampon la kenceng alako kabhâghusân bhâkal sajân khusyuk, bhâkal sajân bernilai kabhâghusânna. Ibadahna bhâkal sajân bânnya' tèkelan-tèkelanna. Kalabân sabâb bâdâna ondhem ghellâ' panèka bhâkal ngojhânin. Ondhem panèka ngojhânin. Dâ' ka tempat-tempat èpon sèttong kaom. Kadhâng semma', kadhâng jhâu. Sèngghâ sadhâjâna sè ngajhi bân sè ollè barokana pangajiyân neng tempat-tempat sè jhâu, sè èojhânin kalabân Ondhem sè potè panèka, nèka pas dhâddhi orèng sè ontong-ontong kabbhi, dhâddhi orèng sè bhunga-bhunga ka kabbhi. Wa yasiru kulluhum minas su'ada. Maka pas dhâddhi orèng-orèng sè ontong-ontong ka kabbhi. Langkong-langkong manabi pangajiân panèka langsung hadir dâ' ka tempat pamolangan. Tempat pamolangan nèka tamaso' apolong bân khairul julasa. Anyama apolong bân khairul julasa. Palèng bhâghussa temman along-polong. Palèng bhâghussa kanca kapolongan. Anèka sè èkoca', "Man dzakkarakum billahi ru'yatuh." Orèng sè ketika èabâs maènga' dâ' ka Allah. Sabâb ponapa? Apangajiân. Pas langsung ngoladhi dâ' ka orèng sè aparèng pangajiân, aparèng bulângan. Nèka bisa maènga' ka Allah, kassa' kan. Kan teppan molang la kan. Anasèhat-nasèhat, "Wa zada fi ilmikum mantiquhu." Bân dhâbu-dhâbuna panèka nambâi pangonèngan-pangonèngan, "Wa dzakkarakum bil akhirati ilmuhu," bân èlmona panèka maènga' dâ' ka akhèrat. Ghi pangajiân-pangajiân panèka. Nèka sè bhâkal madâteng kaberkahan polana pangajiân, madâteng kaberkahan-kaberkahan polana orèng-orèng bhâghus. Madâteng kaberkahan karna orèng-orèng ghus-bhâghus. Atau paling tidak apolong bân orèng-orèng sè bersedia kaangghuy bhâghus, berusaha, berupaya kaangghuy dhâddhi orèng bhâghus. Orèng entar ka pangajiân nèka niat mabhâghussa abâ'. Kita panèka sanget jhâu kacè' bân orèng-orèng sè terdahulu, sè bhâjheng è dâlem apangajiân, sè bhâjheng è dâlem kabhâghusân-kabhâghusân. Orèng-orèng dhimèn ka'ènto, "La yaqduna ma fatahum min nawafidit ta'at." Ta' bisa ngodâ'in bhunten dâ' ka kalakowan-kalakowan sunnah, kalakowan-kalakowan ta'at sè ampon la tertinggal. Bâdâ kalakowan sunnah tertinggal, bâdâ bhâjâng tertinggal, ta' bisa èkodâ'in. Nèka orèng kona. Ma' ta' bisa èkodâ'in. Sabâb ampon la tadâ' kasempatan polè dâri ngodâ'in panèka. Anapa polana? Polana sadhâjâ bâktona ka'ènto ampon la penno kalabân wadhifah-wadhifah yang tidak mungkin untuk bisa melakukan hal yang lain. Dhâddhi tadâ' nganggur. Tadâ' nganggur. Dhâbuna Habib Idrus bin Umar Al-Habsyi, "Inna ahlal jiddi wat tashmir la yaqduna ma fatahum min nawafidit ta'at." Ta' bisa ngodâ'in dâ' ka kalakowan-kalakowan sunnah, bhâjâng-bhâjâng sunnah, ta'at-ta'at, ibadah-ibadah. "Wa dzalika li adami wujudihim li waqtin farigin an syai'in min wadhaifit ta'at." Karena mereka-mereka, beliau-beliau, ka'ènto ta' andi' bâkto polè kaangghuy ato'at, kaangghuy ngalakonè kalakowan kabhâghusân, ghi' ngodâ'âna sè adâ' sobung, sabâb sè mangkèn nèka ampon la penno. Jhât osa sè mangkèn kèng sè. Sè bisa ngodâ'in panèka kan orèng sè bânnya' nganggur. Dhi' bâri'na pon la ta' abhâjâng nèka. Dhi' bâri'na pon la ta' ngajhi, dhi' bâri'na pon la ta' motola'ah, dhi' bâri'na pon la ta' alako ta'at ka Allah Ta'ala. Ghântè'èn. Polana mangkèn napa? Nganggur teppa'na ko' satèya. Nganggur masalana. Mon jhâ' lakaran setiap saat panèka lakar penno kalabân kegiatan-kegiatan, kegiatan-kegiatan keagamaan, ta' sempat, bhunten. Ta' sempat ngodâ'in parkara-parkara sunnah. Kecuali kèng kalakowan-kalakowan fardu, kalakowan-kalakowan wajib. Mon kalakowan fardu, kalakowan wajib, èkodâ'in kalabân cara nèngghâllaghi wadhifah sè nat-sunnat, nat-sunnat. Nèngghâllaghi kegiatan sè sunnat, karena kaangghuy ngodâ'in parkara-parkara sè fardu. Dhâddhi, kita panèka kodhu berusaha kaangghuy terros bisa semakin maksimal è dâlem bhâktè dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita ta' terlalu jauh ceppeng dâri orèng-orèng sè ampon la ollè ridhâna Allah, orèng-orèng sè ahlut tasymir. Sè ka'dimma manabi kita panèka dhâng-kadhâng bânnya'an nganggurrâ tèmbhâng bân efektifnya lebbi bânnya' sè nganggur. Bâktona panèka bânnya' sè ta' manfaat, bânnya' sè sia-sia. Padahal orèng-orèng laèn sè èparèngè kaontongan bân Allah Ta'ala panèka ampon la berlomba-lomba nabâng kabhâghusân, nabâng kabhâghusân, sehingga dalam hari-harinya tidak ada tanpa kebaikan-kebaikan, tidak ada waktu kecuali berisi dengan kebaikan-kebaikan. Mereka mengejar kabhâghusân, terrosan mengejar, terrosan mengejar, sementara kita panèka lari-lari di tempat. Dhâng-kadhâng ghun pas neng-enneng ngindu malolo. Toju' malolo kita, bânnya'an tèdung. Kita laghi' ta' marassa'aghi jhâ' kita panèka ongghun lako èdina'aghi. Èsalèp polè bân orèng sè jhung budiyân, èsalèp polè. Dina'aghi sè jhâu-jhâuna. Karna kita pagghun neng-enneng. Sè laèn panèka berka' kabbhi, berlomba-lomba mengejar kabhâghusân, kita neng-enneng. Lagghu' ghun pas takerjhât dâpa' ka kobhurân, takerjhât dâpa' ka akhèrat. Dhu, ma' cè' jhâuna kacèn bân ca-kanca engko'. Ma' cè' jhâuna rèya. Marèna orèng ampon sampè' dâpa' ka Sorbhâjâ, ampon dâpa' ka Semarang, ampon dâpa' ka Jakarta. Kita pagghun ghun ngolèngowan. Sè èbâsaghi ghun bhârâng sè bâdâ è adâ'na. Arèya, arèya, arèya. Ta' ngabâsaghi dâ' ka adâ' jauh ke depan. Ta' ngabâsaghi ka sè adâ'. Dhâddhi sè èkalèbârin ghun sè teppa' neng è adâ'na, mata tho' neng è adâ'na. Nondhu' orèng nè. Ngabâsaghi arèya bhâghus, lebur, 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 kateppa' ghun sè neng è tèketto'. Padahal bâdâ sè lebbi bhâghus polè, jauh di depan. Anèka lebbi bhâghus polè, la nèka sè ta' èkaonèngè, nèka ta' èkejar, bhunten. Dhâddhi pasanan ghun nonggu-nonggu di tempat. Ta' ghellem maju-maju. Ta' ghellem ju-maju. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, orèng panèka karana saling kejar-kejaran ini, dhâddhi nèka kacè', selisih. Bâdâ sè jhâu, bâdâ sè semma'. Manabi Kita nèka onèng nè'-sakonè' tentang Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Nèka ampon la orèng bhâghus-bhâghus, bahkan nèka wali kutub. Tapè ternyata nèka bânnya' kacè' panèka. Manabi tèmbhâng bân Sidina Al-Faqih Al-Muqaddam. Nèka dhâbuèpon Sidina Abdullah Al-Haddad. Permolaanna pamangkatta Al-Faqih Al-Muqaddam nèka ampon la amposa dhi-budhina sabhârengan-sabhârenganna kadhi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani sebaiknya ketika ka'dissa'. Ternyata ka'dissa' ampos dhi-budhina ponan. Anèka ghi' pangantanganna Al-Faqih Al-Muqaddam. Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam. Makana kita manabi atawassul, kita tawassul ka Syekh Abdul Qadir Jailani, tapè jhughân jhâ' kaloppaèn bâdâ sè di attasna Syekh Abdul Qadir Jailani. Sè jhâu lebbi tèngghi. Karana bidayatuhu mithlun nihayah min aqranihi, mithlal Jailani wa adrabih. Di Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam panèka luar biasa, di attasna polè. Kita mon tawassul, enga' ka Syekh Abdul Qadir Jailani, tapè jhughân tawassul polè dâ' ka Al-Faqih Al-Muqaddam. Tawassul dâ' ka Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam. Sabâb panèka, di sisi Allah, dhâbuèpon Sayyidina Abdullah Al-Haddad, anèka napa nyamana ghi'? Pangantanganna ka'issa' jhât ampon la dâpa' ka dhi-budhina Syekh Abdul Qadir Jailani. Misalnya, jhâ' sè padâ ajhâlân dâ' jhâlân nèka. Akhir sampè' Syekh Abdul Qadir Jailani sampè' dâpa' ka Semarang. Nèka, misalnya. Lah, Semarang panèka mongghu dâ' ka Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam. Semarang panèka ghi' parmolaanna, dhâddhi jhâuwân polè. Jhât ampon la ghi' pamangkatna kan ghânèka jhât pon. Dhâddhi dhi-budhina ka'emma, bânnè ghun Jakarta. Sampè' ka di bârâ'na Jakarta polè, modhina sanèka ghâmbhârna. Jhâuna jhâu. Kita atawassul ka Syekh Abdul Qadir Jailani, pasanan jhughân tawassul kalabân Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam. Sabâb Syekh Abdul Qadir Jailani panèka, ketika ampon la sèdhâ ka'dissa', anèka pas makonan dâ' ka orèng sè bâdâ neng seddhi'na Syekh Abdul Qadir Jailani. Sèngko' sambiyâ dâ' ka jhâlân dâri jhâlân-jhâlân sè bâdâ neng Baghdad. È dissa' bâdâ zuqaq, bâdâ gang. Neng gang-gangnga Baghdad dissa', neng Baghdad, Irak nèka. Dhâggi' sambi ongghu dâ' ka'dissa'. Ghânèka jhât padâ rèng walina ghi, sè abhâkta nèka. Dhâggi' ampon dâpa' dâ' ka'dissa'. Pasanan beliau kènto Syekh Abdul Qadir Al-Jailani kènto madhâbu. È dinna' rèya tempatta orèng sè sèngko' rèya ta' dâpa' dâ' ka dârâjhât rèya. Tingkat kekhudu'annya, andhâp asorra, bân è dâlem antengnga dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè andi' rèya Al-Faqih Al-Muqaddam, Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam. Bagi Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam, derajat è dinna' rèya arèya ghi' parmola'anna. Padahal derajat rèya ghi' dhi-budhina sèngko' ghi' katoka, katoka la dhi-budhina tang dhi' rèya la. Nihayatu Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani ka bidayati Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam. Dhâddhi poncana, ponca akhirnya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani panèka padâ bân parmola'anna Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam. Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam. نفعنا بهما وبعلومهما وبأسرارهما ونفحاتهما ولهما الفاتحة. Para pamirsa, mitra pangajian Banyu Gideon yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita panèka bhâkal bânnya' ngaollè kaontongan, bhâkal bânnya' ngaollè kasalameddhân, bhâkal bânnya' ngaollè kamanfaatan, bhâkal bânnya' ngaollè faidah-faidah, bhâkal bânnya' ngaollè dâ' ka barokah-barokah ketika apolongan bân orèng-orèng bhâghus, langkong-langkong apolongan bân wali-walina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè sè ngaollè panèka, manabi kita panèka yakin dengan kebaikanèpon orèng-orèng sè èkapolong kita. Manabi apolong bân rèng wali, jhâ' lakar yakin abâ' nèka jhâ' orèng nèka wali. Apolong bân ulama, jhâ' lakar yakin jhâ' orèng panèka ulama. Tanpa keyakinan macem panèka, maka panèka qalilul jadwa. Ta' abâdâ manfaatta, kèng ghun sakonè' manfaatta. Sakonè' manfaatta. Dhâbuna Sayyiduna Abdullah bin Al-Haddad, "Tuba liman yarahum." Ontong orèng panèka manabi ngolatè dâ' ka wali-walina Allah, ngolatè dâ' ka orèng-orèng soleh. Sayyiduna Abdullah bin Husain bin Tahir jhughân madhâbu, "Tuba liman ra'ahum wa man masya wara'ahum." Ontong orèng sè bisa ngolatè. Bân ontong polè manabi orèng panèka bisa noro' areng-bhâreng è dhâlem ajhâlân. Ajhâlân neng budina, ontong orèng. Makana manabi bâdâ masyayikh-masyayikh, bâdâ kèyaè, bâdâ masyayikh, bâdâ habaib, orèng-orèng alèm. Ketika rabu, kadhâng-kadhâng dâri luar negeri, rabu dâ' ka Madhurâ. Anèka abâ' sè bisa nganalè'è. Pertama, yang kedua, sè bisa ajhâlân abhâreng. Sè bisa ajhâlân abhâreng. Sabâb dhâbuna Sayyidina Abdullah bin Husain bin Tahir, jhughân dhâbuèpon Sayyidina Abdullah Al-Haddad, "Tuba liman ra'ahum wa man masya warahum." Ontong orèng sè nganalè dâ' ka orèng-orèng soleh jârèya, orèng-orèng wali jârèya, orèng-orèng ulama jârèya. Bân ontong polè orèng sè ajhâlân è budina, sè ngèrèng dâ' ka orèng-orèng soleh. Mon bâdâ orèng-orèng soleh, ngèrèng. Manabi ompamana bâdâ orèng soleh rabu, ghubârâ misalnya, èrèng kadâ', sampè' dâpa' dâ' ka kendaraanna misalnya. Ompamana ngaghungè kendaraan, abhâkta kendaraan, sampè' ka kendaraanna èrèngaghi. Bânnè pasanan, "Waalaikumsalam," pas neng-neng è bengko, enten. Toro' kadâ'. Noro'on panèka tuba nèka. Tuba. Kaontongan. Kaontongan sè luar biasa. Coma, dhâbuèpon Sayyidina Abdullah bin Husain bin Tahir, "Inna syarta hadhir ru'yah an takuna maqrunatan bi husnidh dhanni." Tapè sè pasanan Nganalè'è dâ' ka orèng-orèng soleh. Nganalè'è dâ' ka orèng-orèng wali. Nganalè'è dâ' orèng-orèng ulama. Sè pasanan bânnya' manfaatta panèka, sè pas ollè barokah, manfaat, ollè hikmah, ollè rahmatta Allah, ollè kaontongan, kasalameddhân bân samacemma nèka kalabân husnudzon, tapè. Husnudzon, tapè mon pas ngoca' nèng ghellem atè, "Ta' bhâghus ongghu kèyaè rè." Ompama nèka, la, ghânèka ta' ollè, bhunten. Wa illa fahiya qalilatul jadwa. Rèk abâdâ manfaatta kèng sakonè' manfaatta. Mon ta' èbhârengngè kalabân husnudzon. Bhâghus sangka'an. Dhâddhi apa bhâghus sangka'an? Orèng rè kala alèm, orèng rè kala soleh, orèng rè kala wali. Mon ta' bhâghus sangka'an macem panèka, nèka tadâ' manfaat, tapè kabâdâ'ân nèka sakonè'. Orèng panèka bhâkal ngollè kamanfaatan, kaontongan, kasalameddhân kalabân sabâb ngoladhi dâ' ka orèng-orèng soleh, apolong bân bisa ajhâlân è budina. Sè pas ngollè kaontongan-kaontongan kabbhi panèka. Manabi bhâghus sangka, tergantung ca'èpon bhâghus sangkana. Semakin mantap, semakin yakin dâ' ka sèttong kèyaè panèka misalnya, sèttong orèng soleh panèka misalnya, sèttong ulama panèka, sèttong wali panèka, maka semakin bânnya' ngollè kamanfaatan, ngollè kaberkahan-kaberkahan. Langkong-langkong manabi orèng panèka kelasnya ampon la jelas-jelas lebbi tèngghi tèmbhâng bân kelas-kelas kita. Ampon la tèngghiyân bân kelas-kelas kita. Sabâb orèng panèka kan ta' samè, tèka wali padâ walina kan ta' samè. Tingkatna ta' samè. Padâ walina, padâ nabina, ta' samè tingkatan-tingkatanèpon. Padâ rèng alèmma ta' samè. Padâ orèng solehna ta' samè tingkat kesolehannya. Kasyaf misalèpon. Orèng sebagian ulama nèka kasyaf. Napa kasyaf? Kasyaf nèka bhârâng-bhârâng sè samar kènta bisa dijangkau. Bhârâng samar bisa dijangkau. Kènto kacè' antara satu dengan yang lain, sama-sama kasyaf misalnya, tapi lain. Padâ bân mata. Mata nèka bâdâ sè tajem, bâdâ sè tompol, bâdâ sè tompolan polè, bâdâ sè tompolan polè, sampè' bâdâ sè buta. Ketajaman pandangan panèka bâdâ sè sampè' malebbihi teropong ka'dhissa'. Orèng kènto biyasana kaangghuy panonjang ketika terro ngaonèngana dâ' ka hilal, hilal, terbitnya bulan tanggal 1, anèka ngangghuy teropong, kaangghuy panonjang. Walaupun panèka ta' bisa èghâbây okoran. Èabâs kadâ', è kamma arahnya, kan. Molaè kanalè. Kemudian èdhiyâghi kalabân mata telanjang sè ta' ngangghuy teropong. Mon dhing ompamana ngangghuy teropong èkanalè, dhing ampon la ta' ngangghuy teropong ta' èkanalè. Misalnya, maka panèka hokomma ghun ta' ètangalè, nya, ghi' ta' nganalè dâ' ka hilal, sehingga ta' bisa ditetapkan, bhunten, tangghâl 1 bulân Ramadan, tangghâl 1 bulân Syawal, tangghâl 1 bulân Dzulqa'dah, tangghâl 1 bulân Dzulhijjah, tangghâl 1 bulân seterusnya. Karena kita panèka parlo onèng dâ' ka setiap tangghâl 1. Karena ponapa? Karena manabi neng bulân Ramadan misalnya, ghi' polana apasa'a. Mon bulân Syawal polana apa? Èngghi polana atellasna. Mon bulân Dzulhijjah polana atellasna. Èngghi polana apowasa'a. Bulân Muharram èngghi polana pasa'a jhughân, èngghi polana napa nyamana, bâdâ dina Asyura, bâdâ dina Tasu'a, dan seterusnya, dan seterusnya. Lah, apa nèka mon nabi orèng sabâgiyân, ghi, dâri tajemma panglihatan panèka orèng laèn ta' ngennalè, bâdâ orèng sè ngennalè. Padahal sè bisa èkennalè panèka, nèka manabi ngangghuy teropong. Karena misalnya cuma derajatnya panèka ghun satengnga misalnya kan. Ta' bisa kennalè, bhunten. Kecuali ngangghuy teropong. Tapè bâdâ orèng panèka sè pagghun ngennalè. Lah nèka nyamana orèng sè qoyul basar, sè kowat panèngalla. Nèka ta' kennèng ghâbây pantoman nèka è dâlem menilai hilal. Hilal nèka terbit napa bhunten, nèka ta' bisa èghâbây okoran manabi panglihatanèpon kènto terlalu tajem. Terlalu tajem. Mon satu derajat bilâ ta' kennalè. Mon ngangghuy teropong, yâ pagghun ngennalè. Tapè sè ghâbây okoran panèka kan sè al-mu'tadil. Mu'tadilul basar. Sè seddhengngan pangolatanna. Nèka sè ghâbây napa nyamana okoran. Tapè terlepas dâri ka'dinto, kènto yang dimaksudkan èngghi panèka bahwa penglihatan mata panèka nèka cem-macem, bâdâ sè cè' tajemma, bâdâ sè korang tajem, bâdâ sè korangan polè, bâdâ sè korangan polè, bâdâ sampè' terahum, sampè' sè buta. Begitupun kasyaf. Kasyafèpon orèng-orèng soleh, kasyafèpon wali-walina Allah. Anèka bâdâ sè cè' paddhângnga pasanan. Bârâng-bârâng sè samar ka'issa' bâdâ sè cè' paddhângnga bagi orèng-orèng sè jhâ' la kelasnya, jhâ' mon kelas kasyaf tinggi bâli. Akadhi Sayyidina Alwi bin Faqih. نفعنا به وبعلومه وله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. Jhughân Fatihah dâ' ka Abdullah Al-Haddad, dâ' ka Sayyidina Abdullah bin Husain bin Tahir. نفعنا بهما، بعلومهما، بأسرارهما، وأنوارهما، ونفحاتهما، لهما الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Berbicara tentang kasyaf, anèka Sayyidina Alwi Ibnul Faqih Al-Muqaddam. Nèka ghi' anom kassa' è bâktona ghi' kana'. Sareng kalowargana panèka èpakon ngala' kaju. Ngala' kaju, soro moghâr kaju. Tè'-rotè', tè'-rotè' kala'. Akhèrra bâdhi anu, beddhung jhâ' mola. Beddhung, pokon alat kaangghuy memotong kayu. Bisa mungkin beddhung atau beddhung. Beddhung atau beddhung. Mangkat ongghu. Abit rabu. Ternyata ta' ollè pan-ponapan. فإذا قالوا له ما لك لم تأت بشيء من القطب. Ma' ta' ollè pan-ponapan, bâ'na, Cong? Ma' ta' ollè kaju sakalè. إني كلما هممت بقطع شيء منه وجدته يذكر الله فيمنعني من ذلك كراهية قطع شيء يذكر الله. Sè ka'dinto abdhina saamponna moghârrâ panèka. Abdhina mangghi'in kaju ka'dinto adzikir ka Allah. Èpoghârâ dzikir ka Allah, èpoghârâ dzikir ka Allah. Ma' pas la èpoghârâ bân abdhina. Jhâ' rèng-orèng teppa'na dzikir ka Allah Ta'ala. Dhâddhi, berarti abdhina ka'dinto ma' ambu orèng adzikir ka Allah. Abdhina ka'dinto berarti pas matè'èn orèng adzikir ka Allah, kaju sè adzikir ka Allah. Sè ta' bisa abdhina ka'dinto sè pasanan moghâr. Kasyaf beliau ka'dinto. Onèng ketika kaju nèka maca tasbih, "Yusabbihu lahu ma fis samawati wa ma fil ardi." Maca tasbih dâ' ka ajunanèpon Allah, nyocèyaghi dâ' ka Allah. "Man fis samawati wal ardi," orèng-orèng sè bâdâ è langngè' bân orèng-orèng sè bâdâ è bhumè. Bânnè orèng, dhâng-bhârâng. "Ma fis samawati," bânnè man. Ma malah. "Ma fis samawati," apa sè bâdâ è langngè', "wa ma fil ardi," bân apa sè bâdâ è bhumè. Nèka maca tasbih. Tapi kita kan ta' onèng jhâ' maca tasbih. Kan-kajuwân, kan-kajuwân ka'dissa'. Sampè' kan-kajuwân sè berduri sekalipun. Kan bukol, kan ponapa'an dissa'. Maca tasbih. Bisa lebbi bhâghus bân kita sè ta' maca'an tasbih sakalè. Tasbih panèka penting, langkong-langkong teppa' neng bulân Ramadan. Langkong-langkong lastarè salat witir, maca tasbih kan? Subhanal Malikil Quddus, Subhanal Malikil Quddus, Subhanal Malikil Quddus. Nèka tasbih nèka. Subbuhun Quddus Rabbuna wa Rabbul Malaikati war Ruh. Nèka tasbihna Malaikat Jibril nèka. Subbuhun Quddus Rabbuna wa Rabbul Malaikati war Ruh. Subbuhun Quddus Rabbuna wa Rabbul Malaikati war Ruh. Nèka tasbihna Malaikat Jibril. Kita maos setiap lastarè witir. Langkong-langkong neng bulân Ramadan, iyâ tèka neng di luar bulân Ramadan, lastarè witir, baca. Coma langkong-langkong manabi teppa' neng è dâlem bulân Ramadan. Malaikat Jibril ketika ngojhi Sayyidina Nabiyullah Ibrahim alaihissalatu wassalam, bi' Nabiyullah Ibrahim alaihissalatu wassalam èpakon aghâbây kabhâghusân napa sè èlakowaghi Malaikat Jibril? Maca tasbih, "Subbuhun Quddus, Rabbuna wa Rabbul Malaikati war Ruh." Nèka tasbihna Malaikat Jibril. Kita maos jhughân setiap lastarè salat witir biyasana ghi. Kita jhughân nyo'on sowarghâ bân jhughân nyo'on salamet dâri naraka. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Napa artèna? Ya Allah, abdhina nyo'ona ridhana ajunan bân nyo'ona sowarghâ, ya Allah. Bân abdhina nyo'on jhâuwâghi, salamettaghi, lindhungin abdhina ka'dinto, raksa'aghi abdhina ka'dinto dâri bhendhuna ajunan bân dâri naraka. Nèka sè kita nyo'on setiap malem bân malem. Ghi' orèng sè atarawè bân awitir biyasana maos saos. Makana, man-èman, anak-anak kita jangan dibiasakan meninggalkan keutamaan-keutamaan, keistimewaan-keistimewaan sè bâdâ neng è dâlem bulân-bulân molja akadhi bulân Ramadan. Nèka bâdâ hal yang istimewa, èngghi panèka tarawih. Mon di luar bulân Ramadan, tadâ' tarawih. Salat witir berjamaah. Anèka sè sunnat manabi neng è bulân Ramadan. Sè sunnat berjamaah panèka. Manabi di luar bulân Ramadan, ta' sunnat berjamaah. Salat witir ta' sunnat berjamaah. Apa-napa kèngan? Manabi pas èlakowaghi secara berjamaah, kèngèng mon kakèngèng. Coma ta' disunnahkan. Kèngèng, kèngèng. Umpamana èlakowaghi secara berjamaah. Padâ bân salat duha misalnya ghi. Atabâ salat napa sè nèka? Nèka kalabân berjamaah kèngèng, coma tidak dianjurkan berjamaah. Artinya sami antara berjamaah bân ta' berjamaah. Tapè dhâng-kadhâng bâdâ hikmah. Kadhâng orèng panèka mon ta' berjamaah, jhât pasana ta' abhâjâng. Ayo berjamaah abhâjâng kabbhi. Abhâjâng, pas mon berjamaah. Nèka bâdâ hikmahna jhughân. Parlo panèka kalabân cara berjamaah. Kadhi sholat duha misalkan, kan kadhâng neng sebagian pesantren jhât sholat duha nèka bersama-sama. Sholat duha ghi berjamaah, sabâb panèka ajâgâ kedisiplinan pesantren. Sehingga ètemmo. Lah, marè apa enjâ'? Marè apa enjâ'? Mon cok-rècok, orèng langsung toju', ta' ètemmo. Bân pengurus sangkanè la marè. Jhâ' toro', jhâ' padâ pa' toju'. Tapè manabi berjamaah kan èpangghi. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan saos manfaat fid din wa dunya wal akhirah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Akhirnya kalabân du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا فرجها الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته. أنت لها يا إلهنا ولكل كرب عظيم. فرج ما نحن فيه بسر. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مولانا يا مجيب يا حاضرا لا يغيب، توسلنا إليك بالحبيب تقضي حاجاتنا قريب. اللهم الطف بنا في تيسير كل أمر عسير، فإن تيسير العسير عليك يسير، فنسألك التيسير والمعافاة في الدنيا والآخرة. يا لطيفا فوق كل لطيف، الطف بنا في أمورنا كلها كما نحب وأرضنا في دنيانا وآخرتنا. يا لطيفا بخلقه، عليما بخلقه، يا خبيرا بخلقه، الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. اللهم كما لطفت في عظمتك دون اللطفاء، وعلوت بعظمتك على العظماء، وعلمت ما تحت أرضك كعلمك بما فوق عرشك، فكانت وساوس الصدور كالعلانية عندك، وعلانية القول كالسر في علمك، وانقاد كل شيء لعظمتك، وخضع كل ذي سلطان لسلطانك، وصار أمر الدنيا والآخرة كله بيدك. اجعل لنا من كل هم نصبح فيه فرجا ومخرجا. اللهم إن عفوك عن ذنوبنا وتجاوزك عن خطيئاتنا وسترك عن قبيح أعمالنا أطمعنا أن نسألك ما لا نستوجبه مما قصرنا فيه. ندعوك آمنين ونسألك مستأنسين، فإنك المحسن إلينا ونحن المسيئون إلى أنفسنا. فيما بيننا وبينك تتودد إلينا بنعمك ونتبغض إليك بالمعاصي، ولكن الثقة بك حملتنا على الجراءة عليك، فجد بفضلك وإحسانك علينا إنك أنت التواب الرحيم. فإنك قلت وقولك الحق، الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا لطيف يا خبير يا عزيز. اللهم إنا نسألك يا لطيفا قبل كل لطيف، يا لطيفا بعد كل لطيف، يا لطيفا لطف بخلق السماوات والأرض، نسألك بما لطفت به بخلق السماوات والأرض أن تلطف بنا في خفي لطفك الخفي من خفي لطفك الخفي. إنك قلت وقولك الحق، الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. إنك لطيف لطيف، إنك لطيف لطيف، إنك لطيف لطيف. يا اللهم إنا نسألك اللطف فيما جرت به المقادير. اللهم لا فرج إلا فرجك، ولا لطف إلا لطفك، ففرج عنا كل هم وغم وكرب، وارفع عنا هذه المحنة والبلية، وادفعها بيدك القوية، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Pemirsa pengajian Banyu Qir'an yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bâri' pengajian tanya jawab ka'dissa', nyo'on maaf ta' disiarkan neng Imo ropaèpon nèka karena teppa' kekurangan HP. Nèka ta' disiarkan neng Imo. Wallahu a'lam neng chat audio. Kèng mon awal-awal roman lagi tadâ'. Karena bâri' ka'dinto ta' live. Dhâddhi pasanan HP panèka, anu, sambi. Sèngghâ Pas ta' èpancarraghi neng è imo rupaèpon sareng jhughân neng è chat audio. Namong rekamanèpon ropana laghi' bâdâ. Kèto nyo'on maaf, karena mungkin bâdâ sè atanya, panèka tosan-tosan mungkin. Bâri' panèka jhughân pertanyaan cukup banyak yang kami jawab. Jadi bisa, mungkin panèka bisa, napa nyamana, tèghun neng è, ta' onèng Facebook Bang Aziz, masih tadâ' ghi, Mas. Nah, imo sobung neng è YouTube. Pola mè' neng YouTube pola. YouTube Opung Penyiar ponapa bâdâ. Bâdâ mangkèn nèka YouTube anyar jhughân. Kèng dhân kaulâ ghi' ta' onèng ka ponapa nyamana. Ka nyamana. Coma ri'-bâri'na sempat kontak-kontak bi' dhân kaulâ. Tapè insyaallah panèka jhughân bisa, ponapa nyamana, bisa diputar ulang nèka. Bisa diputar ulang karena rekamannya ghi' bâdâ. Kèng ghun bâktona panèka bilâ. Mola mandhâr saos èparèngana senantiasa ollè pertolongan, perlindungan.